Dwi wedi gweld gyda'n plant ein hunan bydd y cynllun yma chydig llai o frwydr nawr yn y borean o sweithiau i brosiadanedd y plant. Mae'n broblem o hyd mewn rhai ardaloedd difreintiedig yng Nghaerdydd. Mae'n amhosib cael apwyntiad check-up, cyson gyda'r gwasanaeth iechyd, dymod apwyntiadau brys sy'n cael ei ddigwydd. A chi'n fwy ymwybodol ni gyd o deimladau cryf a deintyddion ynglŷn â'r contractau, ond ni'n cael check-up wythnos diwethaf, ac oedd y deintyd yn gôr na fi wrth ymweld mae i oedd e. A hi'n gweud bod ni'n gadael y gwasanaeth iechyd nawr oherwydd y gydyntyd. Ond ategu sylwadau Joel James ynglŷn â'r deintyd teuluol yn dod i ben, bod chi'n methu mynd fel teulu cyfan i'r deintydd, bod hwnna'n mynd i cael ergyd i deuluodd, ac hefyd y ffïoedd gwahanol i blant. Yr deintydd yn un siarad yn teimlo'n grif iawn, dyle'r un ffi fod ar gyfer pob plentyn, bod dim rai plant yn cael ei gweld yn fwy proffidion o plant eraill. Sut ydych chi'n ymateb i hynny? Ysgrifennu Cafod, diolch yn fawr.